Үтүө күнүнэн күндү күөх экранынан көрөөччүлэр, араадьыйанан истээччилэр дьэ бу анал биэрии таҕыста. Дьигинэн бу тайм-аут биэрии бүппүтэ эрээри дьэ маннык түгэҥҥэ биһиги спецвыпуск оҥорорго ананныбыт. Тоҕо диэтэр боотуртааҕыта дьэ этэргэ дылы Хаха эрин барытын этэргэ дылы атаҕар туруорбут дыгын оонньуулара түмүктэннилэр, ол дьоруойдара билиннилэр. Ол күрэхтэһии түмүгүнэн дьэ муҥутуур кыайыылааҕы уонна иккис, үһүс миэстэ буолбут уолаттары барыларын ыҥырдыбыт бу студияҕа һэп. Хаһан да маннык ыҥырбатахпыт. Онон буллаҕына көрсүн доҕоттоор. Бүгүн биһи студиябыт бастакы ыалдьыта 2025 сыллааҕы Дыгын оонньууларын муҥутуур кыайыылааҕа Борис Движков доҕоттор. Дьэ, бу олорор, бу. Аан бастакытын кэллэ биһиги студиябытыгар. Үтө күннэн, доҕоттор. Дьэ билигин хайдах аналаах дьаҕаный? Билигин даҕаны баҕар этэргэ итэҕэйэ илигин булу. Тоннук кыра тохто бааллар итэҕэйбэт. Олох үчүгэйдик утуйбаппын. Иккилии үстүү эрэ час утуйабын. Ону туох то хайда эрэ атын баайы. Оннуҥ араллар, оннуҥ араллар. Асардаттан олох үлэбэр курдук барабын та. Олох сулус буоллаҕын дьэ бары эйигин ыҥыраллар. Маннык олох хайда эрэ эмискэ баай киирэммин атын баайы. Отоннук буолар ээ. Дьэ хаамы хүрүнэ диэн этэргэ дылы хайымыхха наада, уларыйымыхха наада. Бэйэҥ киһи киһитинэн хаалыахха наада. Оннук па. Сөп. Уонна дьэ кэпсэтиэххэ. Бэйэм туох эбиккин дии. Билэммин наһаа үөрдүм. Кутана эбиккин дии. Эбэҥкэҥ ардаах, ол быһыгар ньуччалаах даҕаны, хахалаах даҕаны дии. Ыраах дойдуга төрөөбүт эбиккин. Алдан улууһун, Алдан оройуонун Кутана нэһилиэгэ дии. Эбэҥкилэр. Олор биһи онно былырыын бараһа дьыппыт. Онно Бакалдын диэн бырааһынньыгы бу биһиги генеральный директорбыт народ депутата Олег Олегович Марков туруорсуутунан онно Бакалдын бырааһынньыгын ыыппыппыт. Наһаа үчүгэй көрсүө баай дьоннор олох тэйиччи баай турар эбит дии. Хабаровскайы кытта сыста тураллар. Ити туһунан кэпсээ эрэ, ханна төрөөбүт күнүй? Anta бэм онно төрөөбүтүм. Онно биир ыйдаахпар ыйын уже Аммаҕа көһөн кэлбиппит. Онно онно Аммаҕа улааппытым. Оттон дьонум ийэм кутанаттан дьэ буоллар аҕам былаана ийэтинэн эмиэ оннук кутана эмиэ туохтаах аймахтардаах. Очо кутана олохтоохтор эбиттэр батта дьоннорун дии. курдук. Тонна аҕам аҕата туох билгэчи диэн эмиэ чугастыы турар дэриэбинэ онно туохтар нуччалар Онно онтон төрүттээх буолар. Онтон Аммаҕа үлэлии кэллэхтэрэ оннук оннук хаалан онно олохсуйбутум онно Аммаҕа. Ото ди төрүттэргин билэ үөрэтэ кутанаҕа бараһа дьаачыгын дуу? Ох, барар Бидде да барар иккин дии. Бидде да барар. Ато оҕо дьон бараа дьыбытын бидде. Ну олох кыравым тут хас төрдүс хас класска бэйс Онно баран аймахтарбын кытта. Тиһин биир кэлэ бара дьаллар аймахтар онно Аммаҕа айан кэлэн ыалдьытаан ааһаллар. Һин биир Амманан ааһаллар дии. Амманан бараллар. Оннуттан бу күһүн отто та бу сайын баран үчүгэйдик билсэн көрсөн ылбыт киһи онно Кутанаҕа тиийэн. Сөп ыраах дойду эбит. Биһи холобура Томмокко тиийбиппит. Оны Томмоттон моторканан хайа быыһынан 12 час айаннаан тиийбиппит. Ардахтардаҕа эдэ хаан тиийэбитий дии тыбыс тымныы этэ ыраах дойду эбит. Олох этэргэ дылы киһи мээнэ тиийбэт дойдута эбит. Наһаа үчүгэй дьоннор олох үчүгэй баатык бырааһынньыктатан ыыппыттара. Онно хайа да бараа диэххэ наада эбит. Сөп. Дьэ уонна хайыахха эйиэхэ күүстээх хааннар бааллар эбит дии. Олох эһэн тоҥ ньучча эбит дии. Эһэм тоҥ ньучча. Оннуттан ити ийэм өттүнэн эмиэ хос эһээм тох буолар 2 метрэлээх курдук киһи диэбиттэрэ эмиэ тыаҕа сылдьар булчут туох олох маннык хайан биэрбэт онно бэйэтэ олоҥхоһут буолар оннуттан ийэм ийэтин өттүттэн эмиэ бу саха СССР народнай артыыһа Ефремов Афанасий кини эмиэ туох күүстээх диэбиттэрэ наар хачайдана сылдьар бэйэтин кытта маннык гантелин дьэ сылдьар оттон хаарскалын көрдөххүнэ олох маннык көстөр туга былчыннааҕа туохтааҕа таннык та күүстээх хаан бар Наһаа үчүгэй дии. Араас үс хаан холбоспут дии. Оата эйиэхэ да. Ньучча ити кэлии дьоннор буллаа дии. Алдаҥҥа тон эрэйдэхэ көмүс хостуу кэллэхтэрэ дии. Оннук сэрии кэнниттэн туохха үлэлии кэлбитэ тракториһынан онно үлэлии хаалама олохсуйа хаалбыт. Ээ, очоҕо ийэхэ үс хаан, саха хаана бар. Эбэҥки уонна ньучча. Оо, дьэ, үчүгэй. Үчүгэй хаан хайаабыт ээ, бу куспут. Онно тупу олордоҕо түмүгэ. Хаамай тон бэйрэнэр күрэх тэһибит дыгын онньууларын муҥутуур кыайылааҕа буоллун. Дьэ, уонна Амма чапчылҕаныгар дьартынан хаалаабыт. Бииргэ төрөөбүт хаскытый? Бииргэ төрөөбүт иккиэбит бырааттаахпын кыра мииттэн 5 сыл балыс болар. Тэми спордунан дьартынар эти билигин олоҥхо ыар күрэхтэһэ барда. Тох эрбэрдэ эмиэ мунугу буоретер. То мииттэр лаппа улахан быдан доруой. Онно оннук арай күүстээхтэр тохторор кыттар. Дьэ онно тустуук эбиккин. Тустууттан хаҥалаабыт эбиккин. Дьэ онно эмиэ үөрдүм ээтэ. Онно та биһиги бэккэ билэр киһибит, убаастанар киһибит. Үс төгүллээх Манчаары чемпионэ, икки тустуу маастара Кирилл Павловка дьартаммыт. Дьэ ити туһунан кэпсээ. Оттон бастан туох быраатым ыҥырбыта. Дьартамака дьон манна быраатым ыҥырабба баран тустан көрүөххэйин диэн мэниктии дьиэ курдук онно тиийэн бараммын кэлбитим ону киһи кенчис а тустуу кирихан баран а ча чака барды дьартна хайа харазу хаалаабыт онтон арай көрөм бары олоробут тиннигэр кининнер онно олорон эрэммит кэпсиир ыныга бээ кэпсээччи Аа шүй ханалаах дии ону барыта хахылыы хахылыы тыын хахылыы тыыннаах биэрбитэ Хаҕылыы итэҕэл, уопсайынан дисциплинаны ынырыгын көрөр этэ. Барыта спортсмен качестволарын барытын оннуттан дьарыкпыт хаалыахпыт иннинэ инче холобур Павел Пинигиннаах эти Арман Дмитриев, Александр Иванов доктора турар былаачы залыннер плакаттара. Ону көрө-көрө эбит олох күүскэ дьартынан хаалыыр этибит. Үчө байтык холобур Көҥүл тустууга хас сыл дьартаммыккыный көҥүл тустуунан? Үс сыл дьартаммытым. Туох ситиилээххиний? Аа, улахан ситиим ох улууска инер этем кырдык местеспитим манна өттө. Тон туох диэхпиний? Оннук дьарык Кирилл Николаевич ынырга бээ үөрпүт онно. Холобур хахылы төрүт онньууларбытын эмиэ нар оҥотторор этэ. Үстүгүлүһү холобур ыстаннатарар эмиэ дьарык тутум эргири дьарык бүтүүтэ эбиһэт оҥорор этибит. Онно ити хабылык хаамыска айын бартын үөрэтэр. Бардын дии. Тыы, ураты бай дьарыктардаах эбит. Отон ол да эйиэхэ төһүү күүс буоллаҕа дии, батта. Аннык ба. Бастак бастакы дьарыктаммыт көрүҥүн буллаҕа дии. Ол быга көҥүл тустуу эрэ буолбатах, сахалыы төрүт көрүҥнөрө эмиэ иҥэриннэҕин дии. Наһаа үчүгэй эбит. Ити ол иһин Кирилл Павловка махтаныах тустааххын. Тиийдэххинэ махтанаар эрэ убайгар. Сөп. Онтон Дьэ, тустук буолбат эбиппин. Миэнэ буолбатах эбит диэн санаа киирдэ да. Аттан илибин тоһоппутум биир кэм онтон тустан кырдык тохтотон лаам дэ. Онтон ону хаалаабыта хайдара. Онтон кэнники барбатаам. Онтон онну сылдьыбытым дьартаммахабын. Онтон биир үтүө күн доҕорум хайаабыта эмиэ мастардыһык буол. Онно хайаабыт баран тардаһан көрүөххэ диэбитэ. Онно баран сразу бастыгы же кисибер Удин Евгений аан дойду чемпиона. Ол бар этэ. Ол миин ыҥыран ылаб. Кисен көрөхөр эйин диэтэ бэрэп кэлэн. Антон кииристибит, онно киһим арый ыарахатта баһыла. Прямой кисиэн. Антон ылан хаям истэ. Албастаан Албастаан истэ. Онно кыйды. Чэ, үшэй кини. Ото хаангар да бар булла ди. Это, онну оҕо дьан тоҕо этим. Мөттөх оҕо этим. Олох хайа тох күс өттүнэн олох мөлтөх этим. Онтон ол хайаабыта шөй кэнин диэбит. Онтон хайдаар эбээм хайаалбытым. Кисиэхэ эбэбит. Онтон дьэ дьартан хаалаан оннук кисэн кисэн биирдэ да месте. А то оҕо дьон биир республиканский турнирга бастаабытым онно үттэ. Онтон студенный кэлэн бараммын дьэ күстээх школанан ааспытын дьахмын. Кимиэхэ дьарыктаммыккын тренердэрин кимнээҕий? Маска. Бастаан то бастакы тренерим Мастадыгы Афанасий Афанасьевич Владимиров буолар бастакы тренерим. Онно те ким иккис тренер Барашков Андрей Анатольевич эмиэ маннык көмөлөһөр этэ. Оҕолор иккиэн көмөлөөн маннык дьарыктаабыттара миин. Онно күүстээх тух биэбиттэрэ толчок мастардыһы. Онтон студенный кэлиэхпиттэн улахан школаны Захаров Александр Александрович күүскэ туруорбута. Онно Томпо. Атырбыт мачынта. Мэҥэ Алдан. Онно Захаров Сан Санычка ол күүстээх махталбын тиэрдиэхпин баарабын. Онтон Борохи Михаиловичка дьарыктаммытым. Эмиэ Сан Сан Мындык студенный дьон тоҕо бастакы иккис курс биир тренер, үһүс төрдүс курс биир атын тренер. Оннук хайаабыттара. Онтон ити Борохи Михаиловичка дьарыктаммытым. Онтон сибидэһик бүтэрэр сылба Кудрин Егор Петровичка көспүтүм. Онно Россия Манчаары чемпионы. Онтон ол Кудрин Егор Петровичка дьарытына сылдьаммын многоборьены үлүһүйэн хаалаабытым. То кини дьарыга арый туох оҕус. Ити хас сааскар? Ти студенны сылдьам хүрбэ хүрбэ хаспар, 19-пар. Сүрбэ хаспар. Многоборьены интеллигентин дии. Билин саан хай? Билин сүрбэҕэ саастаах. Сүрбэҕэ саастаах. Ол ата хэтте ол утумнаахты дьартаммыккын. Многоборьены. Дьэ, уонна тон ырахан хас биирдии спортсмен ырахан аата буллаҕа дьэ дыгын оонньуулара дьэ. Он ону кыраһа дьаҥгын холобура көрөр көрөнгүн кими холобур оҥостор тигини? Тыгыраһа дьан биирдэ хас телевизор холбонон турар да. Онньоон кэллим эрэ. Дыгын оонньуута буола турар. Хайдара интэриэһиргээн бардым. Туста хапсайды сылдьаллар именно эрдэ туста инһартаам дьэ. Онну хайдар ымсыыран ханаабытым хайдар еще бай курдук. Онну Иван Белевский бастаабыта. Ити 2012 сыллаахха да. Онну көрөн бараммын хайдар Иван Белевский сөбүлээбитим хайдар чемпион сылдьарыйын дьэ курдук. Онтон кини курдук буолуох маадын дии. Онну курдук халаабыта диине. Дигине. Онтон ити оо дьан туох буолар ити онно. Игорь Предков диэн күрэхтэһии булааччы же республиканскай. Онно биирдэ бэлэннэһэ дьоммун онно барбатаам күрэхтэһэ. Мастардыһыыга атын күрэхтии булаабыта, онно барбытым. Онтон дьэ студенныы кэлиэхпиттэн дьартына дьоммун Варданян Артем бар. Варданян Артем кытта тэҥҥэ дьартына хаалаабытым. Маннык дьартынан көрүөххэ эрэ диэн. Онтон хаалаабыппыт. Онтон хайда эрэ маннык биллибитэ, үчүгэй курдук этэ. Тутум эргиримин эрдэттэн баар этэ, ол иһин туох чэпчэки соҕустук барыта барбыта. Онно мастардыым тугум баар, тустуу школам баар, ону үчүгэй баайдык холобур тустабын. Онно күрэхтии кэлэн баһылык хадан хасайдаачым оҕо дии туора. Наар хасайбар атахтатаачым, наар хасайба халан халаачым эрдэ үчүгэй баайдым баран иһэн. Онтон быйыл да үчүгэйдик күүскэллээбит онто өссө хасайбар. Урукку бычыҥнарын уһуннахтара дии. Үс сыл дьарыктаммытын, а, Кирилл Павловка. Се кырдык Антон ник уже сыевай уже много говорил киремабыт. Хаамайтан биллибит көстүбүт хылын ити тостуларыппыт 2018 була дии. 2018. Ини кэпсээр хитиилэргин. 2018 сылга тох бүтэрэр сылбыт этэ. Онон ити күүскэ олох настройка ылмытым бээ. Олох бүтэрэр сылбар олох маастарбын толоруохтаахпын диэн. Онон ынырык күүстээх дьарыктара ааспыппыт. Онтон дьэ республика чемпионата хаалмыта мастардыһыыга. Онно хотторон хаалабын, путевка ылбаппын Россияҕа онно үһүс миэстэ буолаалабын. Бастакы миэстэлэһэн республикаҕа республикаҕа бастакы миэстэлэһэмин. Онтон да биир нэдиэлэнэн тох буолар. Ыччаттарга многоборье буолар. Ха, бастакытын история хүббэ биир хаастылар дылы. Онно киирэбин, онно бастаа албытым. Соһуччу. Онно кимнээх кыттыбыттарай? Иккис үһүс кимнээх буолбуттарай? Өйдүүбүн да. Иккис ким буолбутай? Гаврилев Айдын буолбута балахта. Онно Сивцев Эрэл үһүс буолбута. Онтон оннук хайаабытым. Онтон отбор буолла, бастакы отбор, дыгын отбора. Э, киирэн мээнэ боруобалаан көрөхөйөн киирбитим. Онно бэһис миэстэ буолаабытым. Биир Кыл кыл мүччү дии. А, төрт путевка биэрбиттэрэ. Онно биир очконан да тугунан да күл мүччү ылбатаҕым. Туохпун путевкабын. Онтон дьэ, э, кистэр эппин буттайын дьэ. Онно дьэ улахан дьарыгым суохпа. Онно кыратык дьарыктаммытым. Дьарыкпын оҥорбуппар иккис отборга кэлбитим, онно бастаабытым. Ээ. Онтон бастаан бараммын туох уже уверенность хаптаан еще итини дыҥ олох кистебит дии настройкалан сылдьыбыт онтон сахааччы онньуулара буолбута Аммаҕа. Аммаҕа дыгын буолуон иннинэ алта күн иннинэ бэс күн иннинэ онно тиийэммин бастыыбын ононно задний бу былчыным ууннаран испитим. Ээ, олин көтүппүтүн дии тыгыны. Киирэн киссибитин дии баарытын. Киирэн киссибитим, онно хаддар куһаан баайыта олох халай албыт этим. Онно наһаа элбэхтик күрэхтэспит ханаабытым онно. Ото энергиям мунур көрбөх это эдэр уол. Онно киссэбин дии барытыгар киирэн иһэр этим. Оннуттан хаддар тиийбэтэҕэ тугум онно ти опсай Хэттис буолбутум. Өссө үчүгэйдик кисиэхтээтим диэн хайаабытым бэйэм дигинэн. Уопсайа хаһыс кыттыын буолла? Уопсайа быйыл төрдүс кыттын. Төрдүс кыттын диэ. Сөп уонна холобура бу иннинэ сылыктааһын буолар буолар прогноз. Онно Тоҕо эйигин аттаабаттар этэ Сбежков дии. Тоҕо фавориттарга суох этин. Ону бэйэн туох ханаалаах кэлбиккини чопчу бастыыбын диэн ханаа хаһан киирбитэй эйиэхэ? Чопчу бастыыбын диэн тэ эрдэ ити былырыын иккис миэстэ буолбутум. Ол кэнниттэн уже эһиил бастыыр эппин диэн уже бэйэм. Онно чи отбордарга тренердэрим эппиттерин курдук аргайдык киссен маннык дьоҥҥо наһаа көстүбэккэ хайабакка аргайдык дьон эрэ онтон дыгыҥҥа кэлэн кыайыктаахпыт диэн настройдай тиийбэбит онон барта шабаатык табылынна тонна бэм то уверенный этим хайдара онтон ити оххо чой баайдык ытан барым иккис күҥҥэ уверенный сыныргын биэрбит онно кынаттанамын өссө дальше бара турбутум. Дьэр көрүҥнэринэн барыахха эрэ. Көрүҥнэринэн хайдах-хайдах ыһыналыгын кыттыгын бастыы көрүҥүн саҥалыахха. Ыстаныыга ыстаныыга орто орто ыстаныыга астымматын дии. Астымматым. Результаттарым туох мен тоҕустар. Фактордар элбэхтэр этэ холобур сирдэ ханньар этэ онно ити ардах түспүт тымныы халтараан сиирэ хымнан хаалбыт этэ онтон тутумҥа улаан эмиэ сөбүлээбэтим результаппын хардара дьарыкка арый элбэҕи эргийэр этим ана хаамай муҥутуурун хаһай 61 61 онтон ити ардах ыйын түспүтэ онно халтараан баайыт онно куттанаммын олох агайды хайдар киирбитим охтон хаалыым диэммин онтон ити маска дьэ үчүгэйдик кииристим олох бэйэҥ киэнэ буллай бэйэм киэнэ онтон дьиҥинэн эрдэ Вячеслав Дьяконовка Николай Матаннановка эрдэ хотторон баран дьиэтим онно ити реванштарбын булбуттан олох ынырык үөрэбин баарылаах очколар ыллаҕын диэбэттэ онтон хаалым дии санаабытым дьиҥинэн онтон опсай эппиттэрэ ону бастакы иһэр эппин Дьяконов Славалын очкобуттан этэ онно хайдар ээ эһи ассарсын олох ынырыын котох шанс баар эбит диэммин күүскэ турунан бааммын бастакы күн баһарлаах буолла дии Онтон дьэ иккис күҥҥэ еще баайтык барта барбыта дьэ иккис күн айдааннаах сүүрүүнү кэпсээрэ дьэ хайдах буолла айданнаах сүүрүү дьэ онтон конечно сирэ ханньар этэ үрдүк баай маннык тахаллар иэн бааллар этэ инна мин ону туохпун дии бытаан оҕуспун наар бүтэһик таххан бааммын маннык эккирэтэн барааччым да бу манна эмиэ хаалаабытым уонна элбэх киһи буолан олох ынырык ыарахан этэ кинилэри ситэтэллир маннык элбэх баайа киһи онно бүөлээн баан сылдьаллар тахха сатыыбын онно ханна эрэ инньэн инньэбин онно хайыыбын оннук үллии сатаабытым до конца онтон дьэ хаддар ыарахан баайтын бамыта сүүрүөмүй дигэн олох үчүгэйдэ сүүрүм Ата айдааннах сүүрүү. Ата сылай болар дьэ сүүрүү айдааннах. Та дьэ дорожка ин болбатах болманнык прямо эче холбу сүүрүүнү көрөргө үөрнэ аллаахтар дьоннор маннык бэйэлэрин территориялаахтар ол нанер хүрүхтаахтар дьэ бэйэ хонук территория соқпа ол иһин хайдах бар сүүр инник туохтар мэккөрдө тахаллар ханнык эрэ сылга мэһэйдэр мэһэйдиир дьоннор бааллар этэ тупурин анньылаһар дьоннор бар буолла сөп онтон Алгы. Онтон хапсаҕай. Хапсаҕай. Хапсаҕай ичи хаамый долгуйар тугум ичи дьэ. Дьэ ичи кэлэн кэллэ. Онтон бастыы курукка Матаннаанап Николай келле. Э киибиппит. Эребей кытаанах. Ону Матаннаанабы кайдахпын олох уже бастыыр бастыыр курдук ханыахтаахпын диэн хайаабытым. Тонна олох свободно киирбитим бэйэм хасайга. Ыгылыйбакка диэн. Ыгылыйбакка. Эрдэ наар ыгылыйааламан киирээччим. Охтубатах эрэ киһи дии оннук. Онно блин уже бэйэм туохпун киирэн. Үөрэ көтө дии олох. Үөрэ көтө бэйэм туохтабын оҥоро оннук. Оннук шабай эбит. Настрой олох. Ча хапсайга настрой ынырык. Олох олох чаҕыл хайда киристинэ хапсайга. Бэтэ хайда булаттаатын дии. Шабайдык барда барата. Онна Оннук хасаай түмүктэммитэ, ону онтон дьэ тааспы кэллэ дьэ. Ох оҕу кэпсиэххэ. Тоҕо дьэ ох ох буллаҕына наһаа быһаарыылаах. Наһаа быһаарыылаах. Ту ону сүүстэ да бэлэмнэн инне олох ураты туоха дии. Быһаарар дии. Ити аха. Охо маннык тох кэллэ. 11-тэн тох манчаар уот уматар дии онно хомуйас биттэр эбит. Биһим хаддар оны токуйдаабатахпыт агайдык дьиэбити олорон кэстэ-кэстэ олобуппут. Онтон агайдык тиийбит 11 аһата. Ара барта хомуйан испиттэр уже перестрелкалаан бүппүттэр. Мин перестрелкалаабакка дьон. Эс хана хандая ыпапын что ли иннибин онно. Ох уже бүтте диэбиттэрэ. Хаддар долгуйан киирмэбит. Эс хандах онтон ким тренерим ынырыгын хаябыта Филатов Александр. Кэлэмма э долгуйан долгуйма кэм манна диэн баран. туспа ханнар баран Уоскупта дии. Аа, баран ытыахха ини. Онно баран кырдык ытан бараммыт хараазы ыҥыран ылбыттар, онно хараазы киирбитим дии. Ээ, дьэ, Ол иһин үчө баайыта. Чэпчэки баайы аста дии. Аа, ол иһин онно үчө баайдык барта. Борис, дьэ билигин тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн дьэ Алексей Соколов уонна Артем Дьяконов өссө биһиэхэ кыттыахтар. Ханна да ратыман доҕоттор. Өссө төгүл үтүө күнүнэн доҕоттор, көрөөччүлэр, истээччилэр. Дьэ, биһиги бүгүн Дыгын оонньууларын дьэ дьоруойдарын кытта кэпсэтэ олоробут. Дьэ, студиябытыгар аны өссө икки ыалдьыппыт киирдэ. Ааспыт Дыгын оонньууларын дьэ иккис үһүс миэстэлээхтэрэ кэллилэр. Ол курдук Артем Дьяконов, бары бэккэ билэҕит, Кэбээйи ыччата уонна Хунтаартан эдэр эмиэ хүбэ биир хастаах Алексей Соколов эмиэ аан бастакытын бу Дыгын оонньууларыгар миэстэлэстэ. Сөп, халгы биһиги дьэ Бориска тылы биэрэбит, бүтэрэн испиппит дьэ. Антаас кэллэ. Дьэ, тас кэллэ, онно ыарахан туох буолбута. Артемтан биир очконан хаалан иһэн. Биир Артемтан биир очконан хаалан иһэбин. Онно күүстээх настрой барбыта. Онно тон олох бастыахпын наада эбит диэн тааска. Онно хата дьэ көтөхпүтүм, чэпчэки баайда кэлбитэ. Онтон дьэ баран истэхпинэ атаҕым утуйан хаалбыта ыла. Охто сыспытым иннинэ. Онтон хайда эрэ хантан эрэ күүс киирэн да хайдах туча баайда кэлэ албыта атаҕым үчүгэй Хаанна ньотоҕо дии. Ньучча хаана, эбэҥки хаана, саха хаана оргуйдаҕа дии. Онно дьэ барбытым. Онтон ханнар оҕо онча метр тиийэн баран хынньаны олорбутум. Онно былырыын холобур түһэн бараммын хатаан көтөхпөтөм дьэ дальше. Онтон дьэ инньэ хата еще баайдык кэлбитэ. Көтөхпүтүм иккистээн. Онно көтөҕөн бараммын ити бүтэһик отучча метрин барбытым. Туох баарбынан олох туохум барыта ууран тураммын. Тааһы улаатынардылар дии. Хайдах эбитий таас? Там меха шөй бастаабыт буоламмын. Так кыраҕа олох кыраны барыам этэ. Тугум выносливая мара имэртэх оҕуспа меха. Знаете, туохпар күүс өттүөрэрий туох предпочтение уурун диэн хайдахту. Оннук. Дьэ, Артемҥа тыл биэриэхэ. Дьэ, Артем, икки сылгын алта көрүҥ кэнниттэн бастаан испитин. Былырыын эмиэ бастаан испитин тааскын дьэ буксуйабыт дьэ. Таас олох каллыбат. Ити кэпсээр, туох түмүктэр оҥордун? Билигин иккис үһүс миэстэ болдун дьэ. Түкүннэн күндү хахам иһэрин олохтоохторо. Тан тааска ата иккис сырыыбын хайаатым. Ота эбиллии барбыт тааска. Былырыын холобура 30 метрини дьүт буоллахпына быйыл хэттуун ис метр элтим. Тон өссө Өссө биэханаа. Өссө биллэн ийэҕэ. Бэйэн кыттыын хайдах ылыгыный? Тон үчүй диэханыбын. Кыра тиийбэтэ эмиэ. Олох олох чугас сылдьаҕын дии. Бу Анатолий Тимиров бу Алексей уонна Артем хастыылар дии хастыылар уонна кыра дьахтарыттан бу многоборьеҕа Манчаары буоллун республика буоллун наар иккиэн бастыы иккис миэстэ буолаллар дии онно онно курдук дьаат протоколлору көрдөххө онон этэргэ дылы бу уолаттар дьэ бириэмэлэрэ тиийэн кэллэ доҕоттор онон этэргэ дылы суоккалаҕына Борис бу уолаттар эдэрдэр Ону ада телех баттаһа дьаллар ингит. Инникитин эмиэ маннык тохурдук буолаллар уолу. Уйбаан Блюскин Николай Дьяконов курдук противостояние буолар уолу. Оннук эме тетимнерин ыктыбалактарын оннук курдук булуон сөп. Тоҕо диэтэр хим биир оскуолалаах уолаттар булла дии. Кыра дахтартан маннык күрэхтээн күрэхтээн кэлэннэр Манчаарыга бастаабыта. Эн иккис буолбут. Мен иккис буолбут. Нар бу маннык дьаллар этэ. Билин ана дыгынга кэлэн иккис үһүс буоллулар. Сөп. Дьэрэ Алексей. Алексей буланана былырыын көрдөххө холобура эмиэ арый холобура хиппэтэх курдук этин дии холобура тааһа кыйбатаҕын дии ол иһин буоллаҕына ким даҕаны хайдаара улаханнык хайаабат этэ дии холобура хуоккалбат этэ ол эрэн хим биир бириэмэтэ кэлиэхтээх диэн хайдары элбэх киһи итэҕэйэр этэ тоҕо диэтэ бу оҕолорго лидер этэ буолла Мадагобория хим биир хитэн кэлиэхтээх диэн онон бу дьэ бу быйыл дьэ хиттин дьэ хайдах эмиэ туох аналааххын билий Үтүө күннэн. Былырыын табыллыбатаҕым олох. Барытыгар табыллыбатаҕым. Онтон быйыл тэҥҥэ күүскэ дьарыктаммыппыт Иван Прокопьевичтыын сыал-сорук туруорунан уже күһүҥҥэттэн үлэ саҕаламмыта. Уонна этэҥҥэ кииристибит. Ото үөрэбин хайабыттан. Ордук ханнык ордук ханнык көрүҥтэн үөрдүн? Холобур бэйэн бэйэн. Ордук сүүрүүбүттэн. Уонна тааспыттан. Былырыын сүүрүүбэр ахсыс буолбутум. Уонна тааспын чордоһон тыматыр дүүтүм. Кыайбатаҕым. Быйыл быйылгы киинэ хас дедин? Эттон бир. Эттон наһаа үчүгэй дии. Иккиэн ара-бара хадьара хем биир. Иккиэн тэҥҥэ хитэн эрэллэр эбит. Онна дьэ сүүрүү сүүрүүбүт холор Большаков бастаан э Большаков бастаан испитэ дии. Валентин Афанасьев. Э Большаков эппитэ аха. Бастаан испитэ дии. Онтон Шологоновтыын ити хаяннар төкүнүс гынаннар эн бастаан таҕыстын дии. Аа. Ото сүүр бастаан сразу тахыахтаатым. Старка тобулаан быһыытынан. Шөддүк үлэлиэхтээтим старпын, но бытаам аатахыбытым. Хас алтыс туҕаас тождьутум. Якап кэннэ. Иван Степанов диэн баар иннибэр. Аны ол хүүрэн иһэммин дьоннорум бытаарым бытааран испиттэрэ. Хадаар хэнниэлээх курдук этим. Уонна кытыыннан хитэммин бүтэһик финишка күүскэ үлэлээммин хата бастаабытым. Ити бастаабытын элбэҕи биэрдэ дии. Оннуттан уопсай түмүккэ үһүс үһүс миэстэ буолла. Дьэ, быйыл бириистэрбит улахаттар. Хаһан даҕаны ханнык да спорка маннык улахан бириистэ турбатахтара. Холобура, ат сүдүтэ элбэх бириистэ тураллар этэ. Дьэ, икки аҥаар мөлүйүөн, холобур, бастаабыкка диэби курдук тини үлэстэллэр 4 мөлүйүөн, 5 мөлүйүөн турар гынан баран, оны үлэстэллэр буллаҕа дии. Онтон билигин буллаана холобура бастаабыкка 3 мөлүйүөн уонна патриот массына. Ол патриоппут бэйэтэ икки аҥаар курдук буоллаҕа дии. Вот биэс аҥаар мөлүйүөннээх бириисти. Ол бириис тыҥааһына адьахай була. Бары этэргэ дылы бириис ылаарылар дии. Кыратык дайбаһыы да бар буолаһыста үтэн да анньан да аны холобура ыллыгыт дии бэбээтин. Онно бирииспитин хаһан биэрэллэрий? Ити туһунан кэпсээ. Элбэх киһи интириэргии булуохтаах. Онтон бу түгэнин туһанан улахан махталбын тириэрдиэхпин баарым Алексей Семенович Пинигиҥҥа федерация президенигэр бу национальный многоборье манна курдук поддержкалыырын бу биһи төрүт көрүммүтүн онно те организатордарга ити Ефимов Ефимов Эдуард Васильевичка эмиэ ити күүстээх үлэни ыыппытыгар организатордарга олох күүстээх махталбын тириэрдиэхпин баарабын. Оннуттан уон ахсыс чыһылаҕа бу от ыйыгар Хатаска торжественно туттарыахтаахтар онно. Өссө да ыраах эбит ээ. Ыйаҥа 15 хонук баар. Ата дьэ Манчаары буолар дьэ. Бу дьиҥэр биэриэхтээхтэр этэ. Онно мин Манчаарыга барабын диэбитим көрөхтөһө. Онтон ити Манчаары кэнтэн барыта уоскуйбутун кэнтэн оҥоруккут диэн. Дьэ Борис 15 хонугу утуйбата була атаан долгуйан. Онно то планнар баллар да. Элбэх инник ыйытар куһаҕан гынан баран ыйытабыт буолла дии. Туохха бара барыаххын сөбүй? Планнар баллар булуктаах. Тугу эрэ инник септээхтик тотохун баарыбын холобур дьиэ туттан дуу хайаан дуу инник өйдүү саныы дьэр курдук. Молодец. Хаччын этэргэ дылы туһалаатын олоххо инники олоххор диэ. Чөйдүк онно-манна этэргэ дылы бараабакка чөйдүк оруннаахта тутун. Дьэ Артем, бэйэн туһунан кэпсээ. Элбэх киһи интириэргии булуохтаах. Ханна төрөөбүт күнүй, тренердэр кимнээх? То мен Кэбээйи улууһугар Лүксүгүн бөһүөлэгэр төрөөбүтүм, Арыктаах нэһилиэгэр. То бэйэм Николай Ивановка дьарыктанабын, бу Мастаах бөһүөлэгэр дьарыктанабыт. Онно улахан сбор оҥорон кэлбиппит. Бигэ төрөөбүт хаскытый? Бигэ төрөөбүт үспүт, балтылаахпын, мийтэн 4 сыл кыракый. Ол Диана диэн кини билин 11 класс туохха Сунска үөрэнэр. СУФУ оскуолатыгар. Онно барааттаахпын билин төрдүс класс буолла. Ээ, кыра эбит. Лүксүҥҥэ үөрэнэр эмиэ. Спортсмен. Хоох пока дьарыктаммат. Төрүттэргэр холобур бу Бориска кэпсээтэ олох улахан хааннар бааллар эбит ээ. 2 метрлээх кытта дьоннор бааллар. Эйиэхэ туох спортсменнар күүстээх дьоннор бааллар да хааннар. Отон спордунан дьарыктанар бааллар аха. Волейбол добул сүүрүү ыстаныы даҕаны өттө оннук бааллар. Онно туох ханнык көрүҥтэн хаҕалаабыккыный? Мин бэйэм отонно бile дойдубар хапсаҕай булуо Лүксүөҥҥэ дьон бile физруктар кэлэн тренердыыллар этэ. Онно бастаан хапсаайга сылдьар этим, хапсаайга дьарыктыыллар этэ. Онтон бile боксаҕа дьарыктана сылдьыбытым. Онтон ити бүтэһигэр ити ахсыс класспар Мастаах бөһүөлэгэр тиийэммин дьарыктаммытым Николай Ивановка. Онно то бастаан ыстаныыга сылдьабын дии саныыр этим. Онтон многоборье билэр билэр тутумнуур иин этибит. Кыра кыралаан билэмнэтэҕэ. Онтон бile эппитэ бile сотору федерация арыллыаҕа диэн многоборье олно кыттыахпыт диэбит. Онтон хаҕалаан бу билиҥҥээҥҥилэри Хас сыл төрүөххүнүй? Хас сыллааххыный? 2 тыһыынча төрт 2 тыһыынча төрт. Ээ, олох эдэр эбиккин дии. Хүбэ биир иккен хүбэ биир дии хаастааххыт дии. Дьэрэ Алексей, аны бэйэн туһунан кэпсэ. Ханнык төрөөбүккүнүй, ханнык спортан аҕалаабыккыный? Бигэ төрөөбүт. Таар улууһун Марк нэһилиэгэр төрөө Онно үөрэммитим, онно бүтэрбитим үөрэхпин, онно олорбутум. 2 сыллаахпын. Онно эмиэ маннык курдук многоборьеттан ахсыс кылаастан многоборьенан дьарыктаммытым. Ол иннинэ остуол оонньуута этэ. Хабыл хаамыска уонна сүрүнүм теннис этэ настольнай. Үһүс кылаастан ол сэттис кылааспар дылы тенниһинэн дьарыктаммытым. Манна куоракка Онтаарга кэлэн сборданааччыбыт диин. Ээ, наһаа үчүгэй дии. Бары көрүҥү барытын баһылаабыт. Дьэ бу көрөн биһинэр бу оҕолор этэргэ оскуолаттан быһа многоборье дьарыктаналлар. Ол иһин бу хитэн кэллилэр дии. Манчаары оонньуулара буоллун, республика чемпионаттара буоллун дьэ өссө да өр сылларга бу ааттары истэрбит буолуо. Бу тэтимнэрин ыһыктыбатахтарына, билигин этэргэ дыгын призера буоллум диэн хайабатахын хулус хаппатахтарына, Онон бири хүбэлиэмэтэ олох этэргэ өссө күүскэ дьарыктаныаххын наада. Өссө күүскэ дьарык туохха да аралдьыйбакка бу бариһи билигин этэргэ оннан ырыахтара маннан ырыахтара дьэ онон этэргэ хим биир туохха да аралдьыйбакка өссө күүскэ дьарыктаныаххын наада. Дьэ билигин дьон дьон тугун ыллахха итэҕэлин ылаҥҥыт дьэ эпиэтинэһи сүгэҥҥит үчүгэйдик олох өссө үчүгэйдик дьарыктаныаххын наада. Сөп. Уонна Манчаарыга ким кыттарый эйигиттэн? Мен мин кыттабын. Ханна Многоборьеҕа. Многоборьеҕа олох хылайбат киһи эбиккинэ. Тон хайдах такынаркы хох киһи хох амал уһуар тон тоха свышега. Толох кисиэхтааххын диэн эппиттэрэ эрдэттэн. Тонно улууспут чэйин тиийэн көмүскүү буолбут. Артем? Мен хох секунданны барабын. Секунданнар бар, дойдулаахтар бар. Николай Ивановка. Э, Николай Обоевка. Секунданды барахтаах. Онтон Кэбээйиттэн ким кыттарый Многоборье? Кэбээйиттэн до 70 Николай Хрипов кыттар. Уонна свыше Яков Дмитриев кыттар. Э, Яков Дмитриев де. Олох кыһыйаҕа хартаа места килбэккэ. Онно көмөлөһөм буланы. Атан секунданны көмөлөһөм уолтар. Алексей? Мин эми биллибэт хох унтартан путевка хох эми. Э, де. Киссиэтагым чемпионакка. Травманы албытым. Ол иһин отборга киссиэтагым. Ол иһин до 70 большков бар. Свыше кимде хох. Э, де кыһылаах эбит Албатахтар да. Оннук эбит Сөп. Дьэ, оны спонсордагытын ким спонсордаахытын да? Оны картык мақтан. Оттон бу Архлеев Семенга мақтанахым барабын. Байғантай строй тоха фирма бу мин эрдэттэн хайаабыта бастаан Талбан строй спонсордыыр этэ. Онтон дьэ кырдык кыра тохтор тахыбыттар ону быйыл пока хайаабаппын диэбитэ эппитэ онтон Архлеев Семен сразу билбитэ онно хайаабыта биллэн бар быйыл айаха көмлөөхүм барабын диэн кэсиппит онно октябрьтан уже договор баттаспыппыт онно хас ый хамнастаах бэйэбит витаминизация тохпутар эмир элбэх баакача барабба онник көмөспүтүгэр олох барҕа махталбын тиэрдиэхпин баарабын инник то инник спортсменнары поддержкалаан иһин диэхпин Оннуга ди оте болҕомто наада була ди Артем Төмөн тохтарга бу майдарга махтаныхпын баарабын бу Михаил Татариновка бу миигин бу спортивная экипировканан бу Аленалаах дии Узнаева уруккута кинилэр миин ото бу үлэлэһэ сылдьабыт бу ми миэхэ бу маннык поддержкалыыргытар наһаа күүскэ махтанабын уонна бу DT автоҕа махтаныам этэ бу эмиэ поддержкалаабыккытыгар бу Диана Архипова эмиэ махтанабын Онно бу Федор Анатольевичка махтанабын эмиэ бу миигин поддержкалыыргытыгар оттон бу витаминизация да өттүн бартын хааччыйаргытыгар маннык махтанабын. Оннооттон дойдулаахтарбар махтаныам этэ бу миэхэ эмиэ күүс-көмө буола сылдьыбыккытыгар бу мастаахтарга бу дьиэннэн да буоллун тугунан ас да үөл да өттүгэр маннык көмөлөспүккүтүгэр поддержкалаабыккытыгар наһаа күүскэ махтанабын. Уонна Арыктаах нэһилиэгэр эмиэ махтанабын. Алексей? Мин махталбын тиэрдим этэ автомакстарга. Бу быйыл көмөлөстүлэр. Эһиги Николай булаҥҥыт миэхэ биллэҥҥит миэхэ итэҕэйэҥҥит көмөлөспүккүтүгэр экипировка, спорт питаниейын барытын өттүнэн хааччыйаҥҥыт. Аһа уонна биир дойдулаахтарбар махтаныам этэ. Эмиэ улахан көмө күүс буолбуттара урбаанньыттарга, Маар Күөлүм урбаанньыттарыгар автомат туохтарга авторитеттарга, Шибуяҕа, Дарханнарга, Долан стройдарга уонна биир дойдулаахтарым эмиэ бэйэлэрэ кыттыһаннар, хаччыҕайаннар миэхэ күүс-көмө буоланнар. Дыгын буолуон иннинэ көмөлөспүттэр аҕай. Бэҕэһээ буллаҕына Автомакс атыы эргиэн дьиэтигэр дьэ көрсөн 100 тыһыынча туттардылар дии. 100 тыһыынча туттардылар. Оннуттан уолга туох буоллаҕа дии. Эми эдэр уолга күүс-көмө буолаллара наһаа үчүгэй. Инник тэрилтэлэр холобура хас биирдии уолаттар өйүүллэрэ буоллар дии. Холобура бу спорт дьоннор ханыыллара буолуо дии. Холобура спорт залга барама кроссовка кэттэ да бүттэ дии. Ону ону буолбатах холобура маннык курдук улахан спорка профессиональный спорка витамин олус элбэх наада дии. Экипировка диэн аны ити хас биирдии көрүҥҥэ окко оноҕос тостуута дии. Аны биир оноҕоһун хэттэмээх тыһыынча буолар бытта. Тыһыынча буолар. Онтон хотор-хотор адьанар. Инник курдук олус элбэх холобура олус элбэҕи биэрэҕин уонна доруобуйаҕын биэрэҕин ону массаж диэн систиэмэ диэн олус элбэх барыта хаччы ман интиэн дии онон буоллаҕына уолаттары өйүөххэ наада ону ити бу өйөөбүт тэрилтэлэргэ барҕа махтал доҕоттор сөп аха аны туохта элбэх киһи ыйытара буолуо бу кэгэннээхтэр дуу диэн бачча эдэр уолаттар ол ол туһунан доҕоттор кылгас тохтобул кэннэ кэпсэтиэхпит хаата тэбин быйыл Быйылгы Дыгын оонньууларын дьоруойдара Борис Движков, Артем Дьяконов уонна Алексей Соколов биһиги студиябыт ыалдьыттара буола олороллор. Онон аҕыйах ыйытыыны ылыахпытын сөп. 32 00 66 32 11 66 нүөмэринэн баҕа санааҕытын этиэххитин сөп. Өссө төгүл үтүө күнүнэн доҕоттор, эһиги Time Out спортивнай биэриини көрө истэ олороҕут. Биһиги аҕас эфиргэ үлэлиибит. Бүгүн Дыгын дьоруойдара кэлэн олороллор доҕоттор, һэ? Дьэ, аны элбэх киһи ыйытар миэмэн ыйыталлар. Ыаллар дуу, кыстаахтар дуу диэн, аха, Борис. Кэргэннээхтэр. Кэргэннээхпин. 2019-ка ЗАГС-ламмыппыт. 2019-тан быһа кэргэннээх сылдьабын. Ээ, хас оҕолооххутуй? Пока оһох оҕолоно иликпин. Ээ, дии. Ырааппыт эбит, алта сыл буолбут. Ээ, онон бэйэтэ бириэмэтин күүтэ сылдьар баҕа. Дыгыны Оннук буолар. Оннук буолар. Аралдьыппакка да дии. Кыраҕы төрөтөн эмиэ киһи хайыыр батта. Ыарыыр булаа деп балайыння. Сөп, Антон кыыстаахпын. Пока ыал буола иликпит. Үс сыл сырыттыбыт. Ээ, наһаа үчүгэй. Бииргэ олороҕут да? Бииргэ олоробут, аха. Ээ, аха. Алексей? Мин эмиэ кыыстаахпын. Эмиэ үс сыл курдук олордубут. Кэргэн буола иликпит эмиэ. Ыал буола иликпит. Кытаатаарын эрэ дьэ. Свадьбаҕа Сылдьыахпыт этэ була. Онно бу бэҕэһээ Алексей туохха Чурапчыга баран испитэ. Э? Кэргэнин дойдутугар дии. Чурапчылар күдьөттөрө доҕоттор. Чурапчы хатылы. Онно баран истээбит тохтотоммун баһаалыста хасын эфиргэ кэлдиэппэр хата өйдөөн хаалла. Бу эфир кэнниттэн айанныгыт дии. Айанныгыт. Дьонон кыргыттар хуруйма кимиэхэ да. Бары этэргэр кэргэн лаар дьаллар булла дии. Дьэ биһиэхэ эрийдилэр. Алло. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Уйбаан Турантаев. Бүгүн күннээххэ махтаныахпын баҕарабын Николай Григорьевич Бэстинэпкэ күлүмнүү премиятын ылбыккынан уонна Россия чемпионатын бэргэнник саха, саха норуотугар үчүгэйдик иһитинэрбиккинэн. Онон бу маннык передачаларга сүрдээх бэртээхэй бэйэн үлэҕин бэйэн сүрдээх күүскэ көрдөрдүн. Ыйытыгым маннык. Өскөтө биһи бу эдэр ыччаттар үчүгэй баатырга тахсаннар күрэхтэстилэр, дьон-норуот эдэр дьоннорго болҕомтолорун уурда. Мин санаабын эттэхпинэ маннык. Өскөтө биһи кыһыҥҥы бэлэмнэниилэри, холобура, ити эрдэ бэлэмнэниини мин саныахпынан Манчаары туох бу Дыгын оонньуута буолуон иннинэ, биир ый иннинэ иһин норуокка көҥүл, көҥүл киирсиини олохтоотоххо хайдах буолуон сөбүй? Тоҕо диэтэ гына оччотугар дьон норуот перекидка быһыытынан киирдэхтэринэ, дьон болҕомтотугар араас бу эдэр ыччаттар бу Дьаакынап курдук, бу Соколов курдук дьоннор тахсан кэлиэхтэрин сөп эбит. Иһэн алга хайдахтарый? Сөп. Көҥүл киир урут былаана көҥүл киирэллэр этэ дии ким баҕалаах диэн этэ дии онтон билигин былаана ким баҕалаах туохха кыттыан наада буолла дии сүүмэрдээһиҥҥэ дии үс быйыл быйыл быйылгыттан ураты буолла дии хас хас үс сүүмэрдээһин этэ дии үс сүүмэрдээһин рейтинговая система тохтианыбын холобур ынырга бахки кыта билин муну бары ынырын хайынна дии холобур ити отбордарга бэһинтэн тахы участник буолар но дыгыҥҥа бэһинтэн тахы участник кэлэн кытыннаана холобур уже бапапыппа хас күнү буолар хайыр. Ол иһин ити олох хаамай күүстээхтэрин талан ыланнар дьэ тэҥҥэ күрэхтэһэллэрэ арый онно туох зрелищнай буолар сытыы киһилэр хаалбыттара. Онтон ити арый туох буолаана кимиэхэ эрэ жеребьевка түбэстэйинэ курдук буолаалыга дии саныыбын. Тэ бэйэм тугум иннук. Уолаттар уҥуохтара хай диэбиттэр. Эн уҥуоҕуҥ хай үрдүгэ? Метр хэтте он аҕыспын. Метр хэтте он ыйааһынын? Оҕоһун икки курдук, оҕоһун биир. Артем? Мин метр оҕоһоммун. Метр оҕоһон да, бу Артему? Хэтте тоҕус ту оҕоһон да. Мин эр үрдүк. Ону экраҥҥа көрдөххө кыра курдук дии. Хэрей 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 нар күлэ мичилийэ оҕотук баа хэрейдэ оны кыра курдук көстөр. Метр оҕоһон. Ыйааһыным? Ыйааһыным киисэр күммэр хэтте он алта этим. Хэтте он алта, аха. Алексей? Мен метр хэтте он аҕыспын. Ыйааһыным хэтте он алта ыйын. Хэтте он алта. Артем биһиэхэ таймаабыт бииргэ ылдьыттыы дибитэ. Онно буллаана сүрүн утарсааччын кими диэбиппэр Алексей диэбит, Алексей Соколов диэбит. Онно бары соһуйбуттара. Алексей да диэт. Онно кыдьык протоколлору көрдөхө наар кырадахатына бигэ кисээн. Отан олох кырадахпытыттан наар бигэ онно кэччэх. Сөп, сөп. Ол иһин бу 200 миэстэ буолбуттар мээнэҕэ буолбатах доҕоттор. Ити бириэмэ кэм кэрдии этэр кэлэн истэҕэ дии. Аха. Сөп. Уонна ыйыппыттар. Бу Дыгын чемпионнара туохтарын билэрин аллар. Хаста тадыналларый? Уонна чын штанганан үлэлииргитигэр эмиэ рекордкут хаай. Дьэрэ, Борис. Тардыны хамай хэбилээбэт тугумта. Чэһинэ тахана. Киминто сүрбэтэ эйин тардынарым була. Силовойнан да? Хачайдынан ду? Силовойнан. Хачайдынан тардыначым оттон жим жимҥа та шиш уон иин була дьэ шиш бис кыра становойга күс отуту ыла сылдьыбытым ити баччы хас алта сыланнара аттырдахан онно ыараханнык на улаханнык көтөхпөппүн те приседания иһин хайыыбын уураһатын сүүс оҕоһону сүүс тоҕоһону иһин приседаниялыыбын курдук Ер Артем Мин тардыным отоннук максимально баран көрөлүкпүн. А так ол спартакиадаҕа сүүрбэккитэ тардыммытым максимально. Силовойнан. Силовойнан. Оттон жим лежам эми 110 кило Онна приседанием приседим 190 кило. Уонна блок тягам 204. Алексей? Мин тардыным үрбөтүө тиим буолу. Эми билбэппин шөндүк. Жим сүүс ровно тоҕум становым күһүс сүрбэ. Пресет 160. Көрдүгүт ити. Уонна туох буллаҕа бу туох дьаһаныылар холобура олох дыгын онньуулара олох просто быччыҥнаах олох этэргэ барытын оту маһа барын тосу тута сылдьар диэн. Бу манна буллаҕына хэттэ көрүҥ буллаҕа дии. Хэп онон буллаҕына аһары тимирдэтэххэ аны хайаалаан дии. Буну тугун хүтэҕалар. Ыстаммат да булаалаҕан тутум да эргийбэт булан халаҕан дии. Ол иһин булан барытын этэргэ кыра кыралаан дьартыктахан. Ол онно бар дии. Уратыда. Середина Онно курдук була дии. Урукку курдук барыта силовой көрүҥнэр эбит буоллар, силовой экстрим эбит буоллар дьонно хайыха эбит дии. Ыйааһын маатынан 100 килоҕа дылы таһааран. Аха. Сөп. Аха. Уонна инники былааҥҥыт дьэ. Быйыл туох күрэхтэһии күтэрий? Борис былаана маска хайыахпын сөп дии. Аан дойдуга кыттар былааннахпын диибин. Ну былааннар бааллар эмэ. Тоно трендабын кытта көрсөн баамын сүбэлэһим. Хандах инникитин хандах барыбын былааммытын. Тон инникитин биир кисээн не курдук хайыла баха кисэрим була. Холобура дыгынтан ураты ханнык-ханнык күрэхтэһиигэ кыттааччыгыный холобура? Хапсаҕай буоллу мастардыыта. Аа, то те маска кыттабын. Маска кыттаачым быйыл ото бу икки жыл көтүттүм. Дыгыҥҥа бэлэмнэн хаалаамын. Онна оттон хапсаҕай күрэхтэһиитигэр ити күрэхтэһэ сатааччым хасаайбын таараатаан. Онно чөбаадык хапсаҕай ону хас неделя буолла дии. Чөбаайа хапсаҕайга күрэхтэһэр. Анда эрэһэбилээбитим хапсаҕай күрэхтэһиитигэр ити. Кыттыаххын наада бу. Артем ханнык көрүҥнэр кыттар? Оттон мин дыгыҥҥа бэлэмнэнэбин. Наар оннук бэлэм. Оттон хин бир бэлэмнэнии чэрчитинэн ханнык күрэхтэһиигэ кыттыбаккын? Дигинэн хапсаайга уонна мастардыытыгар күрэхтэһэр туохтаахпын билэн. Былаан былаан. Элбэх киһи этэрэ. Бу Артем тоҕо хапсаҕайдаабатый диэн. Этэргэ хапсаҕайга маастарын холкутук толору этэ дииллэр бары. Отон туох эрдэ киирсэн испитим. Онтон бу туох буолбута дии. Били үстэ хайыгын били отбор аахханаады ол иһин улаханнык хайаабатаҕым кыттыбатаҕым. Нар этергел онно бэлэмнэр таан. Онно эчейи ылыам иннин хим бир. Хэр хачыян була. То былырыын иһин тоха выбор быкалыырап тугар ин кисибитим. Эй, лраалла то. Хайдах кисибикини? Тонна бэһис буолбутум баалах. Ото дойдубуттан биле чугас те. Мен дарктана дьоммут баран көрөхтөспүппүт. Алексей? Мен эми кисачым маска уонна хапсайынга. Так маска биирдэ миэстэлэһэ дьуутум А категориялаахха. Уонна хапсайынга уже аҕыйах куруктааччым диэн курдук. Хас суох кисэн иэхэн наада буолла ди. Чаби киһи эбиллэр Элбэх күрэхтэһии наада хапсаҕай мас. Аны холобура бу Дыгын оонньууларын кыттааччылара дии бэйэ-бэйэҕэ тиэр хайдах сыһыаннааҕый холобура туохха көрдөххө отон кыратык этиһэн да ылаллар дии инник эмиэ баар дуу тиһи хайдаххытый хайдах бэйэ-бэйэҕэ тиэр бары табаарыстыгыт дии бары шейдик кэпсэтэбит күрэхтэһиигэр этиитэн инник буолар отон холобура Борис иһи бары очкоҕут араа бараата дии булла дии ону туох иннинэ хайдах бэйэ-бэйэтин куттааһын иин баар дуу хайдах Психологическай ыраах ыраах сылдьаҕын. Бэйэҥ искэр киирэ алаан наһаа оннук дьоҥҥо хайаҕах. Хата үчүгэй баҕайы эбит. Холобура, сорох көрүҥнэргэ холобура бэйэ-бэйэлэрин кытта маннык хин биир холобура спорт кэнниттэн холобура хин биир хайда эрэ ити балыйан кыйда оннук кыйда диэн хин биир маннык хайыы дьаллар диэ. Ото иһигитин көрдөххө наһаа үчүгэй үөрэ-көтө табаарыстаһа дьаат. Атын холур хапсайгайын ани киси диэн буолбакка туох балай мастерство көрдөрөөһүнэ оннук хады приемнагын көрдөрөөһүн хайаан туора охсуһуу иин диэн курдук буолап туох арый сымнаах соос тонна биир табаарыстыы оннук туох хары киирэн баран просто Барыска де норуот аата иҥэн эрэр дии холобур мичээр баатыр дии мичилиэ оны хайдах сыһаннааҕына инники төһө билээтин народ ааттаах буолан шейба оннук эбит диэн Ото шүй баай дии мичээр баатыр дии оннотон мичилиэ дьаан оннотон биир хаамай туох диэбиттэрэ дии олох хаамай үтүө санаалаах үчүгэй былырыын холобура таас боотур кайбыта дии кэмиэ кини киһи быһыытынан үчүгэй баҕай ки онтон булан эн кайбыккар өссө үөрдүлэр дии наһаа үчүгэй мичилийэ сылдьар ып-ыраас үчүгэй баай туох да этэргэ дылы куһаан туох да иҥмэтэх этэргэ дылы үчүгэй баай киһи кыайбыта бу иһин биир олимпиада курдук диэн холобура эн айыылар хайда кимиэхэ мичик кыммыттарынан кыайаллар диэн элбэх киһи этэр бу ураты тыыннаах күрэхтэһии батта. Ону өбүлэһэр нигит. Дьэ, ыллын даҕаны этэргэ хаһытыы-хаһытыы ол кайбаккын. Дьэ, хим биир барытын хиэри туому тутуһан, эн холобур айыыларын эйигин таллахтарына дьэ эн тыллатахтарына эн кыайаҕын. Онон буллаҕына кырдьык ким утумнаахта дьартаммытын эмиэ көрөр булла. Аны көрөөччүлэргэ улахан махталбын тириэрдиэх баарын бу хайа меха внимание ылбыккытыгар это внимание буолуо осайна меха ыалдьыбыккытыгар дара үөрдүмэ эрдэ снар хайаалан баһан дьэрин сабыллаалан баамын кыайан баамын үөрбэхэмин тахам бараалаач быйыл хаддараны олох нук күүскэ үллээммин кыайан баамын хайыктаахпын диэ дьоҥҥо кытта үлэстиэхтээхпин диэммин туох киирбитэ настройка онон үчө баатык табылынна Борис это бутугуй бу маннык кынаҕан динар Пауло Дибала не кынар өйдүүбүн мен футболист бар дии Аргентина футболиһа Дибаланы ну билэбин аха но не кынарын билбэтим шедик аны тан үөрдүм диэн бу мичээр дии Өн хиндаана Наһаа үчүгэй дии маннык хайда ураты дии хорохтор маннык каналлар ким эрэ хотойду ыстанар дии киһи токуйду это Артем туох фишкалааххыный мен пока аннук кайылык токуйдуоххун наада шо дьон аад иҥириите булла ийэхэ уонна дьон өйдөөн хаалара дии ону бары кими хохтаабыттар Николай Боева. Дьэ үҥкүүтэ баара буоллар диэн. Аа, оттуура дии. Онно дьэ үчүгэй баҕайы дии публиканы кытта оонньуулара дии. Көрөөччүлэри кытта оонньуулара. Алексей? Меха-мехох. Дьэ бу хэмэй баҕайы буолаттар. Ола дьэ үөрэнэн иэхтэрэ опытыран дии. Онон тугура такуйда хотун наада. Футболистарын көрөн гол киллэрэн баран тугура оҥороллор дии. Маны иин гыныаххан сөп. Наһаа үчүгэй Онон инник курдук холобура көрдөрөргүт эмиэ киэргэтэр күрэхтэһиини. Холобура көннөрүү туох да эмоция күрэхтээн күрэхтээн бардахан дьон хада астыммат. Дьэ билин UFC бар дии. Онно эмиэ тугу эрэ көрдөрөллөр, хайыыллар, ити Конор Макгрегор топуур диэн диэн курдук итинник курдук дьоннору дьон астынар. Дьэ ол иһин былаана кырдьык хайдан иһин этэргэ спорт эрэ этэргэ эйгэтигэр буолбакка киһи быһыытынан туох барытыгар кыттан иһин хайаан иһин ол эрэн холготуттан тахсыбакка олох баран иһиэхтээх буола күрдьэн. Наһаа үтүө баҕайы уолатта киһи хайдар астынасына кэпсэтэр һэ. Бу уолаттар олох этэргэл туох да куһаҥҥа ымньаммакка, этэргэл туора маара халбаҥнаабакка олох этэргэл баран иһин, күрдьэн баран иһин, очоҕо этэргэл дьон махталын өссө ылыаххыт. Өссө ылыаххыт, онон кытаатын. Дьон иһитин барын көрө сылдьар билин дии. Олох этэргэ хулустар буола. Бэйэҕит да билбэккэтинэн билин хулустар буолан умайа сылдьаҕыт. Онон киһи сиэринэн диэбит курдук сылдьан. Уонна баҕарыам этэ олох туох да эчэйиитэ суох дии эчэйиитэ суох өссө даҕаны биһигини бу көрүҥҥэ үөрдэ турун олох бу дыгын оонньуулара кырдьык бу кэлиҥҥи кэмҥэ олох биир хаамый убаастанар хаамый биһирэнэр дьон кэтэһэр олох 100% саха киһитэ барыта көрөр туга буолла көрүҥэ буолла дии ол онно эһиги миэстэлэһэҥҥит бары дьоруойдар буолуу. Онон өссө даҕаны маннык туох да чэһиитэ өссө күүскэ дьарыктанаҥҥын өссө үчүгэй түмүктэри көрдөрөнгөт биһигини үөрдэ турун. Кырдьык киһи сүрэ көтөҕүллэр. Билигин барыта этэргэ нэдиэлэ ааста хим биир умнуллар дик. Бары ону ырыта сылдьаллар. Дии. Хаха эрэ барыта онон олорор. Онон кытаатын эһиэхэ хаамый хүрүнэ доруобуйаны. Доруобуйаны уонна кытаана ханааны өссө даҕаны хайдан иһин. Кытаатын. Күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр манан биирибит түмүктэнэр. Бу анал таһаарыы хэп. Онон аныскы чэпиэргэ кэтэһэмэн Манчаарыга бардыбыт. Үлэлии. Онон Тэтим Саха радиотын, онон Саха көрдөрөр компания күөх экранын кытта бииргэ буолун доҕоттор. Уонна отон туома улахан кыайыы баар буоллаҕына маннык курдук анал биэриилэр эмиэ баар буолуохтара доҕоттор. Хэп. Онон чөл доруобай буолун, аныскы эфиргэ көсүөххэ диэри.